Bendiciones, familia. Vamos a continuar en nuestra enseñanza sobre nuestra posición en Cristo Jesús. Estamos hablando de la enseñanza que está en mi libro nuevo, Redimidos y Justos por Naturaleza, y estamos realizando nuestra posición como la justicia de Dios, como la persona nueva en Cristo Jesús. Entonces vamos a empezar hoy en día en 2 Corintios 5, 17, otra vez. Es un versículo muy importante. Es el versículo que nos da una indicación de nuestra posición. Después de recibir a Cristo, nosotros tenemos un cambio tremendo. En el nacimiento de nuevo, no somos la persona de ayer, no somos la persona de nuestro pasado. En Cristo somos criaturas nuevas. Dice aquí en 2 Corintios 5, 17, de modo que si alguno está en Cristo, está en Cristo. Esta frase es en Cristo, por quien en él el Espíritu Santo ha puesto en el Nuevo Testamento más que 130 indicaciones por medio de estas frases. En él, por quien, en Cristo, para indicar este cambio que ha ocurrido cuando recibimos a Cristo como nuestro Señor. Somos personas diferentes. Dice aquí, si alguna persona está en Cristo, nueva criatura es. Nueva criatura es. Nueva criatura totalmente es. Aleluya. Las cosas viejas pasaron, y aquí todas son hechas nuevas. Y dice en 18, todo esto proviene de Dios. Está hablando de nuestro ser, nuestro espíritu. Somos creyentes, somos nacidos de nuevos, y en este nacer de nuevo, la condición de nuestro ser cambió de la muerte a la vida. Cristo explicó en el libro de Juan, ha pasado de la muerte a la vida. A la muerte espiritual, a la vida espiritual. Efesios 2:1 dice, en nuestra vida anterior, dice, estábamos muertos en nuestros delitos y pecados. Pero dice en este mismo capítulo, Dios nos dio vida juntamente con Cristo Jesús. Somos nacidos de nuevos. Y en este nacer de nuevo, hemos recibido la vida de Dios en nuestro ser, y el espíritu del creyente tiene la vida eterna ya. La vida eterna no es un tiempo diferente donde entramos en el cielo, no. La vida eterna existe ya en el corazón del creyente para dar al creyente la capacidad de comunicar, reunir con Dios, tener esta relación íntima con Dios, y también para vivir en este mundo en la bendición, en el reino de Dios. Cristo explicó que usted puede ver para entrar en el reino de Dios, usted tiene que recibir este nacimiento de nuevo. Para ver el reino de Dios, usted tiene que entrar en esta relación, nacido de nuevo. Aleluya. Si alguna persona está en Cristo, entonces está explicando nuestra posición después del nacer de nuevo. Está en Cristo, no está bajo la circunstancia.
Gloria al Señor. No estoy bajo la situación. No estoy bajo el control de la maldición. No estoy bajo el control de los sistemas de este mundo. Estoy en Cristo Jesús. Soy una persona nueva, una criatura nueva en Cristo Jesús. Tengo la vida eterna y también tengo la naturaleza divina. 1 Pedro 1:4 dice, somos participantes de la naturaleza divina por medio de nuestra relación con Cristo Jesús. En 2 Corintios, vamos a continuar en 21 para leer 21, porque yo quiero hablar hoy en día sobre algunas cosas que son nuevas. Dice aquí, dice en 17, todas las cosas, usted puede decir, las cosas viejas pasaron, pero aquí todas las cosas son hechas nuevas. ¿Cuáles son algunos de estas cosas nuevas? Las cosas nuevas, dice, todas son hechas nuevas y todo esto proviene de Dios. Nuevas cosas que provienen de Dios. Nuevas cosas que vienen por medio de su provisión, por medio de esta salvación y redención en Cristo Jesús. La redención es una cosa que habla de nuestra vida entera, que cubre nuestra vida entera, nuestra vida financiera, nuestro matrimonio, nuestra familia, nuestra interacción con nuestros hijos y también nuestra salud, y el futuro en el cielo, en el futuro como participantes en su reino. Está hablando, redención ha proveído, Dios ha proveído en nuestra redención cada cosa que necesitamos. Aleluya. Y yo quiero leer en 21, dice aquí, 2 Corintios 5:21, al que no conoció pecado, hablando de Cristo Jesús, al que no conoció pecado, por nosotros lo hizo pecado, para que nosotros fuésemos hechos justicia de Dios en él. Fuésemos hechos justicia. Entonces, justicia no es algo que yo tengo y posiblemente un poquito de justicia y otra vez tengo justicia muy grande o parte de justicia. No es algo que usted puede poner en diferentes partes. Justicia es su condición de ser. Usted dice, para que nosotros fuésemos hechos justicia. Somos justicia. Justicia es la condición de nuestro ser espiritual. Somos la justicia de Dios. No es una justicia genérica, no es una justicia que es bajo, en un nivel bajo, y Dios tiene una justicia, wow, la justicia de Dios. No, la justicia es la misma. Recuerde, Cristo es la vid y somos los pámpanos. La vida que está en la vid está en los pámpanos, la fuerza que está en la vida está en los pámpanos, la sabiduría que está en la vida está en los pámpanos, la victoria que está en la vida está en los pámpanos, la autoridad que está en la vida está en los pámpanos y también la justicia que está en la vida está en los pámpanos. Tenemos la justicia de Dios en Cristo. En Cristo, dice aquí, en Él.
en Él. Es la llave para manifestar esta en nuestras vidas. No es por medio de mis obras, no es por medio de mi personalidad, no es por medio de mi capacidad, mi habilidad, es por medio de lo que Cristo ha hecho. Dice, al que no conoció pecado, por nosotros lo hizo pecado, para que nosotros fuésemos hechos justicia. Es la voluntad de Dios que usted entiende, que usted entienda la justicia que usted es. Es la voluntad de Dios que usted entienda la justicia que usted es, para caminar en la victoria, para caminar en su autoridad. Usted tiene que entender esta. Usted tiene que creer, más que en la mente, usted tiene que tener la fe en el corazón. Fe obra en el corazón. Fe es del corazón, no funciona en la mente. Entonces, cuando yo digo entiende, estoy hablando de un entendimiento espiritual, una fe, una confianza que soy una persona nueva en Cristo Jesús, con la justicia, con la victoria de Jesús. Soy la justicia de Dios en Él. El nuevo usted es justo. El nuevo usted es justo. El nuevo usted es espiritual y es justo, porque Cristo, por medio de su recibiendo la muerte y el pecado, Él ha pagado el precio para hacerle la justicia de Dios en Él. Aleluya. Otra cosa nueva que tenemos en Cristo Jesús es la libertad de condenación. Romanos 8:1 habla de esta libertad de condenación para caminar en la justicia que usted es y para caminar en la victoria y la autoridad que usted tiene en Cristo Jesús. Usted tiene que establecer que no hay condenación en Él. Sí, vamos a leer aquí en Romanos 8:1. Ahora pues, ninguna condenación hay para los que están en Cristo Jesús, los que no andan conforme a la carne, sino conforme al Espíritu. Aleluya. Por medio de nuestro nacimiento de nuevo, por medio del nacer de nuevo, nosotros estamos en Cristo Jesús. Y no estamos bajo el control de nuestro alma o nuestra carne, estamos bajo el control y la influencia del Espíritu Santo que mora adentro de nuestro espíritu. Dice, ninguna condenación hay. En nuestra interacción con Dios, es una cosa que me ha cambiado. En nuestra interacción con Dios, cuando nosotros, es posible pecar, es posible, usted no tiene que, pero es posible. Y sí, vamos a leer en 1 Juan 1. 1 Juan 1 es un rescate para usted. Porque es posible, pero usted no tiene que, pero si usted sabe en adelante cómo responder cuando usted peca, usted va a practicar la vida, esta interacción. Vamos a leer 1 Juan 1:9. Dice, el que dice que está en la luz y aborrece a su hermano, 1:9. Si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo
para perdonar nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad. Es la manera de confrontar el pecado en nuestras vidas. Si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo para perdonar. Nuestra parte es confesar. Lo siento, Señor, yo he pecado, yo necesito arrepentirme. Lo siento, por favor, perdóname y límpiame por medio de su sangre. Gracias, Señor, que yo tengo esta confianza en su misericordia sobre mí. Aleluya, es la manera de confrontar el pecado en nuestras vidas. Pero usted necesita saber hay una diferencia entre condenación y convicción. Condenación es un instrumento, una herramienta que el enemigo quiere usar contra usted. El enemigo quiere condenarle. Condenación dice, no hay esperanza para usted, no hay esperanza, usted ha pecado y Dios no quiere perdonarle. Condenación, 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 sin un camino cambiar la situación. Esta condenación viene con vergüenza, con pesada, es algo dura. Condenación, su pecador. Usted es un pecador, usted es sucio. La convicción es la manera del Espíritu Santo. La convicción tiene la respuesta. La respuesta, el camino cambiar la situación que está aquí en 1 Juan 1:9. Si confesamos nuestros pecados, Cristo es fiel, Dios es fiel y justo para perdonar nuestros pecados. Hay una respuesta, un rescate para usted. Convicción siempre tiene un deseo arrepentirme. Una convicción viene con la esperanza que Dios va a perdonarme. La convicción viene con el Espíritu Santo usa la convicción para traerle a la respuesta. Aleluya. Hay una diferencia. Cuando condenación viene, usted tiene que responder con la palabra. Porque la mente carnal va a arrancar, va a agarrar a esta condenación. La mente carnal. Cuando una persona tiene una mente renovada, esta persona va a pensar en línea con 1 Juan 1:9. Dios va a perdonarme. Por favor, Señor, perdóneme. La sangre de Cristo Jesús sea sobre este error. Lo siento, voy a cambiar, Señor. Yo quiero caminar en una manera diferente y por favor, ayúdame, Señor. Esta persona está en línea con lo que la palabra dice. Cuando condenación viene, dice, no hay esperanza en la palabra para usted. Usted es un pecador y no hay esperanza para usted. Note, por favor, esta diferencia, porque usted tiene que responder correctamente en esta situación. Aleluya. El nuevo, usted es justo y libre de condenación. Si yo peco, yo tengo esperanza en Cristo para ayudarme, para limpiarme y para perdonarme. Y usted también. El nuevo usted, este cambio tremendo que ha ocurrido en el nacimiento de nuevo, ha
proveído, que el nuevo usted reina en vida. Vamos a leer Romanos 5, 17. El nuevo usted reina en vida por medio del don de la justicia y de la abundancia de la gracia de Dios. Romanos 5, 17. Pues si por la transgresión de uno solo reinó la muerte, mucho más reinarán en vida por un solo Jesucristo los que reciben la abundancia de la gracia y del don de la justicia. Mucho más reinarán en vida. Mucho más reinarán en vida. Está hablando de su posición en Cristo. Dice aquí, en Cristo, mucho más reinarán en vida por uno solo Jesucristo. Por medio de mi posición, mi conexión divina, Él es la vid, yo soy el pámpano, aleluya, la rama. Él es la vid, tengo una conexión con mi vid espiritual a Cristo Jesús. Y por medio de Él yo puedo reinar en esta vida. Aleluya. Nunca más será una víctima. Usted nunca más será una víctima. ¿Por qué? Porque usted va a reinar en Él. Mucho más reinarán en vida. Nunca más será usted una víctima. Las circunstancias no dominarán su vida. Su vida no está bajo el control de la condición financiera de este mundo. Su vida no está bajo el control de la situación en su trabajo. Su vida no está bajo el control de los pensamientos de otras personas. Usted está en Cristo Jesús y en Cristo Jesús usted tiene la victoria de Él. En Cristo Jesús usted tiene acceso a la fe de Él. En Cristo Jesús usted tiene acceso a la sabiduría de Él. Usted tiene en Cristo Jesús la capacidad de reinar en esta vida. Mucho más reinarán en vida. Dice aquí, es la llave, los que reciben la abundancia de la gracia. La gracia del Señor es su voluntad, usar sus recursos en nuestro beneficio, aunque no merecemos. No está establecido sobre lo que merecemos. Es establecida, su gracia está establecida sobre su bondad, su favor. Una manera de describir la gracia del Señor es favor inmerecido. La gracia del Señor está disponible en Cristo. Cristo tiene la plenitud de la gracia y por medio de nuestra conexión con Él, nosotros tenemos la plenitud. Dice, tenemos que recibir esta abundancia de gracia. La manera de recibir es vivir en comunión con Él. Vivir en comunión con su palabra, vivir en comunión con la vid, dice la abundancia de gracia y del don de la justicia. Usted tiene que recibir la manifestación de la justicia que usted es. Soy la justicia de Dios en Cristo Jesús y voy a vivir en la luz.
de esta verdad. Voy a vivir, voy a comunicar con mi Padre Celestial. Voy a entrar en su presencia con gozo, con valor, con confianza. Estoy aquí, Padre. Estoy aquí, Papi. Estoy aquí para recibir de su ayuda, para entrar en su presencia. ¿Por qué? Porque soy la justicia de Dios. Somos redimidos, familia. Somos justos, familia. Somos la justicia de Dios en Cristo Jesús, libre de condenación en Cristo Jesús. Tenemos que vivir de esta posición en Cristo. Estamos en Cristo. Estamos en Cristo diariamente por medio de nuestras vidas. Vamos a entrar en esta verdad y caminar en la luz de esta verdad que soy en Cristo. Soy la justicia de Dios en Cristo Jesús. Aleluya. Gloria al Señor. Cuando una persona nace de nuevo, su nueva vida es tan diferente que necesitan leer la Biblia para comprender la plenitud de quienes son en Cristo, para darnos cuenta de lo que significa ser redimido del pasado, de la enfermedad, de la falta y de la maldición que opera en este mundo. Necesitamos saber lo que dice la palabra. En mi libro, Redimidos y Justos por Naturaleza, tenemos ese énfasis. Aprenderás, estar en Cristo no es solo una forma de hablar, es una ubicación geográfica real en el Espíritu. La vida que está en Cristo es la misma vida que opera en ti. Jesús es la vid y tú eres la rama. Que la justicia no es algo que tienes, es quien eres en Cristo. Y cómo recibir de Dios y enfrentar al enemigo desde este lugar en Cristo. Yo creo que este libro traerá una gran comprensión a cualquiera que tenga hambre de fortalecerse en lo que es en Cristo. Asegúrese de obtener su copia hoy. Contra lo que está en lo natural, usted puede poner su enfoque en lo que la palabra dice. Ciertamente llevo nuestras enfermedades. Gracias por ser un constructor de fe. Juntos estamos predicando las buenas noticias en 2 idiomas en muchas partes del mundo. También su semilla producirá una cosecha en su misma vida. Usted puede sembrar en línea, por el correo o por teléfono. Gracias para su compañerismo.